Irama apo namonyo? Arab Saudi. Arab Saudi. Batua. Irama Makkah. Iyo. Irama Saudiah. Kalau disampaikan dek ungku-ungku tadi mah. Iyo. Bahaso Arab ko gampang. Gampang. Murah. Bahaso Inggris tu gampang. Gampang. Kalau bahaso Arab tu gampang. Nah, murah bana. Ha, jadi baa bahaso Arab? Kalau bahaso Arab tu ampia saroman jo bahaso siko. Ampia saroman bahaso siko? Ampia saroman jo bahaso Padang. Bahaso Padang? Dicontohan? Tes dicari di Nahu Saraf. Yo. Di al-kalamu murakkabun mufidun bil wad'i. Ndak sobok. Ndak sobok dah. Cukuik di Padang. Dicari di Saraf. Yo. Fa'ala fa'ulu timbangnyo nasara yansuru. Ndak sobok. Ndak sobok. Cukuik di tukang salawat. Tukang salawat. Sobok. Tapi itu Angku Bandaro Sati bisa basoboknyo tu. Ah, basobok. Ha. Jadi apo bahaso Arabnyo tu? Kalau bahaso Arab, Yo. Kalau bahaso Arab tukang salawat tu murah bana. Murah bana. Dicontohan. Contoh. Yo. Ambo lamo kan di Arab ko. Di Arab. Dek lamo di Arab pandai bahaso Arab saketek. Pandai bahaso Arab. Kalau urang Contoh. Contoh. Awak manjalo di Arab. Di Arab. Wa jalana wa siraka. Artinyo tu? Jalo siraan. Ha. Tapi kalau jalo tasangkuik di Arab? Jalo tasangkuik. Jo bahaso Arab. Kalau di Arab? Yo. Wa jalana wa tasangkuti. Artinyo? Jalo awak tasangkuik. Ha. Tapi kalau bahaso awak di Batusangka, tojuni keceknyo. Ah, kalau di siko di Ambuan. Di Ambuan. Wa jalana wa tajuni wa salamun dihamburin. Artinyo? Jalo awak ditajuni salam dihamburin. Ha. Kalau dapek ikan? Ha. Dapek ikan di bahaso Arab. Dapek ikan. Yo, bahaso Arab. Wa jalana wa dapatan wa ikatan pawehtan. Apo arti itu? Jalo awak dapek ikan paweh tu sutan. Tapi kalau dapek udang? Dapek udang. Di bahaso Arab. Hudan lil muttaqin. Awak lah malam tangah malam. Iyo. Salawat duo kali. Duo kali. Tangah malam, auih. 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 Ado lah bahaso Arab. Ado pulo bahaso Arabnyo. Diadokan ka tuan rumah. Ka tuan rumah. Ka buya awak. Buya awak tahu, mangarati nyo tu. Mangarati bana nyo tu. Buya guru, buya guru bahaso Arab ko mah. Ya. Jadi bahaso Arabnyo tu? Kalau bahaso Arab, kalau awak auih ko, bahaso Arabnyo kayak ka urang mangaji. Kayak mangaji. Dicontohan. Min tate talua. Nah, tapi itu talua lah. Mintaknyo tu lamo. Lamo. Memang agak panjang. Agak panjang. Agak duo dakak. Agak duo dakak. Ah, taluanyo lakang. Itu minta teh talua. Tapi karano dek talua lah tibo. Ah, nan lain bisa diminta. Diminta nan lain. Yo, apo tu? Minta Sprite, Coca-Cola, Fanta, Coke, Sting, Rock. Minta. Itu arti tau? Yo. Minta Sprite. Sprite, ndak ado Sprite. Coca-Cola. Ndak ado Coca-Cola. Kopi nan angek. Kalau ndak itu kopi nan angek. Rock. Ha, ditambah. Tahu rock? Apa tu? Rokok. Ditambah. Iya. Salain bahaso Arab, ambo bahaso India. Bahaso India pandai pulo? Pandai. Ambo kaliliang dunia mah. Kaliliang kama tu? Ka India. Ka India. Mak tahu ambo manga India? Manga India. Pai kuok dek takantuak, pai kuok ka India. Takantuak ka kuok ka India, yo. Kuok se ka India. Ka India tu. Bahaso Arab, bahaso India. Yo. Ampia saroman lah di siko. Apo bahaso itu? Rupo urang India tu bahaso, dulunyo bahaso urang awak tu mah. Urang awak bana. Apo bahaso Indianyo tu? Setelah ambo danga-danga urang India mangecek. Mangecek. Saroman jo bahaso awak. Saroman bana jo bahaso awak. Areh, areh, atum mereh, langkueh sampadeh. Ah, jadi langkueh sampadeh samo bahaso awak kan? Bahaso awak, minta sapadehnyo tu. Ah, minta sapadeh. Ah, jadi kalau urang bacakak bahaso India. Bahaso India. Areh, areh, tum mereh, bangarumeh, mangarumeh, dipiciak. Kali kalau bahaso tu ndak jaleh. Hah? Bahaso ndak jaleh bahaso India. Areh, areh, antah he, antah he. Itu bahaso India. Ndak tahu awak doh gitu, ah. Kalau snack? Snack. Jo bahaso India. Oh, areh, areh, onde, onde, bulek, bulek. Apo tu? Ah, tu onde, onde, dalam piriang bulek, bulek. Kalau dakak-dakak bahaso dewa? Ah, areh, areh. Ah, itu bahaso India. Dakak-dakak memang model itu. Kare, kare. Ah, itu. Kare, kare. Ah, itu. Ah, itu bahaso India. Jadi kalau urang India, ah, itu dakak-dakak dalam piriang. Ah, dakak-dakak dalam piriang. Itu bahaso India tu. Jadi apo lai? Ah, kalau pupuak. Pupuak. Pupuak bahaso Indianyo, aci ayam. Ah, aci ayam. Kalau jatuah? Ah, tabanam. Ah, tabanam. Kalau kito basalawat? Ah, batalam. Batalam. Tapi kalau nak bujang, nak gadih kasmaran di tapi lauik. Bacewek-cewek. Areh, areh, bacewek-cewek, nan resek-resek, nan kalam-kalam. Ah, kalau kito sakik paruik? Ah, sakik paruik. Lari ka WC. Ah, itu mare makan lengkueh sampadeh, ah, mahajan. Ha, mahajan. Ah, dalam pangik tu mahajan lai gitu. Ha, kalau snack nan bulek tu, kawannyo si lamak. Hah? Snack nan bulek kawannyo si lamak. Areh, areh, ah, pinyaram, pinyaram. Ha, itu bahaso India. Itu jo irama Arab lah jo India bakonco.